Maka sekelompok manusia ketika bertemu dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mereka bertanya kepada Sayyidina Ali, "Wahai Sayyidina Ali, siapa orang-orang yang mereka memiliki kedudukan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala? Siapa orang-orang yang menjadi tentara-tentaranya Allah yang paling agung, yang paling besar, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala?" فتفكر قليلا سيدنا الإمام علي وقال: أعظم جند الله سبحانه وتعالى هي الجبال. الجبال هذه الكبيرة هي أعظم جند الله، خلقها الله ليثبت بها هذه الأرض كلها، فكان جند الله أعظم جند الله هي الجبال. Bahwasanya di antara tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala yang paling agung adalah Alhamdulillah Rabbil Alamin ala sa'atin jama'ana Allah wa iyyakum fiha linakuna fi mardati Rabbil Alamin wa fi ridwanihi subhanahu wa ta'ala. Beliau Basyir bin Ahmad Al-Abbas mengawali tausiah beliau dengan mengucapkan pujian rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang penuh keberkahan dan kemuliaan ini untuk menggapai menerima daripada keridhaan anugerah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di tempat ini. ولا شك أنكم اجتمعتم لله واجتمعتم حبا في الله وحبا في رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم تجتمعوا ولم تجلسوا لأي أمر من أمور هذه الدنيا. Bahwasanya kita berkumpul di tempat ini adalah kita berkumpul karena Allah Subhanahu wa taala, karena kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita berkumpul di sini adalah perkumpulan yang penuh keberkahan dan kemuliaan, yang mana tidak kita berkumpul di sini untuk perkara dunia, tapi untuk perkara Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ووالله إنها نعمة من أعظم وأكبر النعم أن يكون اجتماعكم وأن يكون في حياتكم قرب من أماكن ومن مجالس يحبها الله سبحانه وتعالى. هذه والله من أعظم النعم. Bahwasanya di antara nikmat yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yaitu dengan hadirnya kita di tempat yang penuh keberkahan seperti ini adalah kita berkumpul karena Allah Subhanahu wa taala dan karena Rasulullah SAW. Maka perkumpulan ini perkumpulan salah satu nikmat yang terbesar, dan bahkan beliau mengatakan, demi Allah bahwasannya perkumpulan seperti ini adalah perkumpulan yang termasuk daripada nikmat yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita di dalam perkumpulan seperti ini. لأن الذين كتب الله عليهم الشقاء وأبعدهم عن ذكره سبحانه وتعالى وعن الصلاة والسلام على حبيبه عليه الصلاة والسلام، فهم والله أهل الشقاء في أنفسهم وفي أحوالهم وفي بيوتهم وفي أولادهم، هم أهل الشقاء والعياذ بالله. Bahwasanya di dalam kehidupan kita di dunia ini ada juga sekelompok manusia yang mereka kehidupannya adalah kehidupan yang celaka, kehidupan yang membinasakan mereka, kehidupan yang tidak baik. Adalah perkumpulan-perkumpulan yang mana mereka lalai untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mereka lalai untuk mendirikan sholat, mereka lalai untuk bersalawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad SAW. Maka mereka di dalam perkumpulan-perkumpulan di sana adalah perkumpulan-perkumpulan yang tercela, perkumpulan-perkumpulan yang celaka. وقد أخبر عنهم ربنا سبحانه وتعالى هؤلاء القوم الأشقياء، أخبر عنهم في كتابه العزيز، فقال الله سبحانه
من الشيطان الرجيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا والعياذ بالله. ضنك أي شدة الشقاء، شدة التعب والعياذ بالله. ثم يأتي بعد ذلك يوم القيامة فيقول الله سبحانه وتعالى عنه ونحشره يوم القيامة أعمى. bahwasanya mereka yang lalai untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang yang celaka, yang bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang berpaling daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah jadikan kehidupan mereka sempit. Bahkan bukan saja kehidupan dunia, bahkan mereka akan mengalami di alam akhirat mereka buta akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. يذكر سيدنا الإمام علي كرم الله وجهه وهو من هو سيدنا الإمام علي باب مدينة العلم. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله أنا مدينة العلم وعلي بابها. فإذا قال سيدنا علي كلام فإن كلامه في قمة الحكمة. bahwasanya Al-Imam Ali karamallahu wajhah, yang mana beliau adalah salah satu keluarga dan juga sahabat Nabi besar Muhammad SAW, yang mana Sayyidina Ali bin Abi Thalib beliau adalah pintu daripada ilmu, sebagaimana Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, aku adalah kotanya ilmu dan Ali adalah pintunya. Maka ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib beliau mengatakan suatu kalimat, perkataan, maka semua yang keluar dari lisan Sayyidina Ali adalah semua karunia hikmah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. فجاء إلى سيدنا الإمام علي قوم وقالوا له يا إمام من أعظم جند الله سبحانه وتعالى؟ جنود الله كثير، من أعظم جند الله سبحانه وتعالى؟ Maka sekelompok manusia ketika bertemu dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, mereka bertanya kepada Sayyidina Ali, wahai Sayyidina Ali, siapa orang-orang yang mereka memiliki kedudukan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala? Siapa orang-orang yang menjadi tentara-tentaranya Allah yang paling agung, yang paling besar, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala? فتفكر قليلا سيدنا الإمام علي وقال أعظم جند الله سبحانه وتعالى هي الجبال. الجبال هذه الكبيرة هي أعظم جند الله، خلقها الله ليثبت بها هذه الأرض كلها، فكان جند الله أعظم جند الله هي الجبال. Bahwasanya di antara tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala yang paling agung adalah gunung-gunung, yang mana ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang bernama gunung ini, mereka adalah paku-paku bumi, sehingga dengan adanya gunung ini bumi akan merasa aman, kurang daripada goncangan gempa-gempa yang ada di muka bumi ini adalah karena banyaknya gunung-gunung yang ada di muka bumi ini. Maka gunung, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, adalah tentara-tentara Allah yang paling agung. ثم قال وأعظم من الجبال الحديد، لأن الحديد به يمكن أن تتكسر هذه الجبال وتتفتت وتزول كل هذه الجبال، فالحديد أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka setelah gunung itu yang paling mulia daripada tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala, ada yang lebih agung lagi, ada yang lebih hebat lagi daripada gunung tersebut, adalah besi. Yang mana besi-besi
besi-besi. Maka besi ini adalah salah satu ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang termasuk yang besar manfaat dan kelebihannya dibandingkan gunung. ثم قال وأعظم من الحديد النار لأن النار تذيب هذا الحديد وبالنار يمكن أن نحرك هذا الحديد ونثنيه ونعمل به أي شيء فالنار أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka Sayyidina Ali mengatakan bahwasannya besi itu lebih hebat lagi, lebih agung lagi daripada gunung. Tapi ada lagi yang lebih hebat, lebih agung lagi dibandingkan besi tersebut adalah api. Yang mana api bisa merubah keadaan besi, bisa digunakan besi tersebut untuk berbagai macam peralatan adalah dengan menggunakan api untuk membentuk daripada besi tersebut. Maka api adalah salah satu ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang lebih hebat, yang lebih agung daripada besi. طيب هذه النار فهل يوجد أعظم من النار من جند الله سبحانه وتعالى؟ Maka beliau bertanya, apakah ini api sudah sesuatu yang paling agung, yang paling luar biasa? Apakah ada makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang lebih hebat lagi dari api? Beliau bertanya kepada kita. أي هذا السؤال لكم هل يوجد أعظم من النار؟ Apakah ada? Beliau bertanya. Ini pertanyaan buat kalian semuanya. Apakah ada yang lebih hebat daripada tentara Allah Subhanahu wa taala dibandingkan api? Apa ada? Ada. الماء. نعم. هذا الماء أعظم من النار لأن الماء يطفئ النار مهما كبرت هذه النار إذا جاء المطر ينهي هذه النار مهما كانت كبيرة وعظيمة فالماء أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka air sebagaimana yang dijawab oleh saudara kita tadi itu benar, adalah air. Karena api sebesar apapun, api itu sehebat apapun api itu, apabila datang hujan dari sisi langit yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka api itu akan padam dengan adanya air daripada Allah Subhanahu wa taala. Qala wa a'zamu jundillahi subhanahu wa ta'ala as-sahab lianna as-sahab huwa alladhi yahmilu hadha al-ma'. Maka ada yang lebih hebat lagi dari air, yaitu apa? Yaitu awan. Yang mana awan itu mereka memproses, awan itu memproses sehingga turunnya hujan dari langit dan turunlah air di muka bumi ini. ثم قال وأعظم من السحاب الهواء الريح. الريح هو الذي يحرك السحاب يمينا وشمالا فوق وتحت الذي يحركه الريح فالريح أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka awan itu ada yang lagi lebih hebat dari awan, daripada tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala, yaitu angin. Yang mana angin itu bisa mengarahkan awan itu, bisa ke kanan, bisa ke kiri, bisa ke atas, ke bawah. Maka angin adalah termasuk daripada yang lebih hebat daripada awan yang menurunkan air di muka bumi ini. قال وأعظم من الريح الإنسان فالإنسان يمكنه أن يوقف هذا الريح إما ببناء الجدار وإما أن ينتفع بالريح في السفينة في البحر يحرك الريح يحرك السفينة بما يريده الإنسان فيستفيد الإنسان من هذا الريح فالإنسان أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka angin sudah termasuk yang terhebat di antara yang telah disebutkan oleh beliau, tapi ada lagi yang lebih hebat daripada angin, yaitu kita sebagai manusia. Yang mana manusia lebih hebat daripada angin, karena manusia bisa mengatur angin ketika kita
di tempat ini bisa mengarahkan angin, kemudian ketika di lautan juga bisa mengarahkan angin, sehingga kita bisa mengambil manfaat dari angin, termasuk daripada tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk dari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa diarahkan oleh sebagian manusia. إذن الإنسان هذا الإنسان هو أعظم جند الله سبحانه وتعالى. Maka manusia adalah tentara-tentaranya Allah yang paling agung, yang paling hebat, yang paling luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu manusia yang lebih hebat di antara semua yang telah disebutkan. وأعظم من الإنسان السلطان على الإنسان. ما هو السلطان على الإنسان؟ النوم. إذا جاء النوم فالنوم سلطان على الإنسان، يجعله ينام حتى وهو قوي وهو عزيز وهو غني إذا جاءه النوم فهو ينام. إذن النوم سلطان على الإنسان. Bahwasanya manusia adalah sudah yang hebat, tapi ada daripada rajanya manusia, yaitu apa? Yaitu tidur. Seorang raja saja kalau sudah ngantuk ya dia tidur, maka tidur adalah lebih hebat daripada manusia. Yang mana tidur adalah salah satu kerajaan, salah satu sultan yang bisa mengatur keadaan manusia, yang mana apabila seseorang itu kurang tidur dia akan lemes. Tapi kalau cukup tidurnya, maka dia akan semakin sehat jasmaninya. Nah, ألا ترون أحيانا أنتم تنظرون إلى TV، تنظرون إلى مجلس فيه وزراء أو في مجلس برلمنت، تجد أحد من الناس جالس هكذا، وهو المفروض أنه يكون جالس في مكان محترم في اجتماع مهم، ولكن سلطان النوم يغلبه فينام وهو أمام الكاميرا تأخذ صورته هكذا وهو نائم. Bahwasanya sering kita melihat di TV, di siaran-siaran langsung ataupun di TV, yang mana mereka di dalam TV itu ataupun yang menonton acara-acara yang bagus yang ditonton oleh orang tersebut ataupun orang yang ada di dalam TV, di dalam siaran tersebut, apabila sudah datang ngantuk, sudah datang tidur, maka tidur itu bisa menyebabkan dia terlelap, akan hilang daripada keadaannya yang sebelumnya, yang dia ingin menyaksikan suatu acara, suatu kegiatan yang ingin dia lihat dari siaran TV tersebut. Idzan an-nawm a'zamu jundillah subhanahu wa ta'ala, qala al-Imam Ali. Maka tidur adalah salah satu tentara yang paling hebat, yang sebagaimana telah disampaikan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, طيب هل يوجد أعظم من النوم أيضا جند من جنود الله؟ Maka beliau bertanya, apakah ada yang lebih hebat lagi, lebih agung lagi daripada tidur, yang mana tidur itu termasuk daripada tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbukum subhanahu wa ta'ala qad qala an jundihi subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa la ya'lamu junuda rabbika illa hu subhanahu wa ta'ala. La ya'lamu junud Allah illa huwa subhanahu fi kathratihim wa ta'addudihim. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran daripada tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wala ya'lamu, dan tidak akan mengetahui tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehebatan, keperkasaan, keluar biasaan tentara-tentaranya Allah, tidak ada yang mengetahui kehebatan, keperkasaan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala a'zamu min al-nawm al-ham. Al-ham wal 'iyadu billah idza jaa fi qalbi al-insan fa innahu la yaj'aluhu yanam wal 'iyadu billah.
وأحيانا لا يستطيع أن ينام ولا يستطيع أن يأكل ولا يستطيع أن يشرب ولا يستطيع أن يكون سعيدا في هذه الحياة أبدا إذا أصابه الهم والعياذ بالله. Maka sebenarnya ada yang lebih hebat daripada tentara Allah Subhanahu wa taala yang bernama tidur itu. Ada yang lebih hebat lagi, yaitu apa? Yaitu rasa sumpah. Kalau sudah ada rasa sumpah pada diri manusia, maka tidur dia terganggu, tidak akan bisa nyenyak di tidurnya, gelisah tidurnya. Bahkan kalau orang sudah sumpah tidurnya tidak bisa, makannya tidak teratur, minumnya tidak teratur, istirahatnya tidak teratur, maka sumpah itu, rasa sumpah itu adalah salah satu tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala yang lebih hebat daripada tidur. ولا يعلم جنود ربك إلا هو سبحانه وتعالى. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat, di dalam firman-Nya adalah tidak ada yang mengetahui tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa taala melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. يعني انظروا، كنا نتكلم عن جند الله، جبال، حديد، نار، كلها أشياء ملموسة محسوسة، لكن هنا نتكلم عن الهم. الهم شيء ليس محسوسا، وإنما هو شيء في النفس. إذا أصاب الإنسان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يذهب عنه راحته وسعادته وفرحه وكل شيء. Maka semua yang telah kita sebutkan daripada tentara-tentaranya Allah, gunung, kemudian besi, angin, awan, dan segala macam daripada tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala, semuanya itu bisa dilihat dan bisa dirasakan daripada tentara-tentara tersebut, tentaranya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau rasa sumpah ini tidak ada yang bisa merasakan melainkan dirinya sendiri. Orang yang di sebelahnya tidak akan tahu apa yang dirasakan kesumpahan seseorang kecuali dirinya sendiri. Adapun gunung, bisa semua orang bisa melihat gunung. Besi, semua orang bisa memegang besi, bisa melihat besi. Angin, awan, dan semua tentara-tentaranya Allah itu bisa kita lihat dan bisa kita rasakan. Semuanya bisa merasakan. Tapi rasa sumpah tidak akan bisa merasakan kecuali dirinya sendiri yang mengetahui rasa sumpah tersebut. وهذا الهم حبيبكم صلى الله عليه وآله وسلم علمنا أن نستعيذ بالله منه في صباحنا وفي مسائنا، فنقول اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن. Maka Nabi kita Muhammad SAW, beliau mengajarkan kepada kita, mendidik kita untuk kita meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada rasa kesumpahan dan kesedihan. Nabi Muhammad SAW mengajarkan kepada kita, mendidik kita dari kasih sayang beliau. Nabi Muhammad SAW kepada kita, beliau memberikan solusi kepada kita untuk kita mengingat, meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi hari dan di sore hari, yaitu dengan mengatakan, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari rasa sumpah dan juga kesedihan. وهذا الهم يا معشر المؤمنين قد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدوائه وعلاجه. Maka dari kasih sayang Nabi Muhammad SAW kepada kita, beliau memberikan obat bagi kita untuk menghilangkan rasa sumpah-sumpah tersebut. فلما جاء الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له يا رسول الله كم أجعل لك من صلاتي، أي كم أجعل لك من العمل الصالح أو من الذكر لله سبحانه وتعالى، أجعل الربع؟ قال إن زدت فخير. أجعل النصف؟ قال إن زدت فخير. قال يا رسول الله أجعل لك كل صلاتي، أي أن كل وقتي سأجعله الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. Maka ada salah seorang sahabat datang kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai Rasulullah, berapa banyak aku untuk mengucapkan sholawat dan salam kepadamu ya Rasulullah? Maka kalau kamu perbanyak sholawat, maka itu akan baik bagimu. Maka orang tersebut mengatakan, 1/10 dari waktuku 24 jam, 1/10 aku lakukan untuk bersalawat dan salam kepada
Nabi Muhammad mengatakan, apabila engkau tambah waktu tersebut maka itu lebih baik bagimu. Maka orang tersebut menambah 1/5 dari waktuku aku gunakan untuk bersalawat dan salam kepada Muhammad Rasulullah. Maka Nabi Muhammad juga mengatakan, apabila kamu tambah maka itu lebih baik bagimu. Maka sahabat tersebut mengatakan, aku lakukan 1/3 dari waktuku untuk bersalawat kepadamu. Maka kata Nabi Muhammad, apabila kamu tambah itu lebih baik, maka aku jadikan setengah waktuku dari 24 jam 12 jam untuk bersalawat kepada Muhammad Rasulullah. Maka Nabi Muhammad mengatakan, apabila engkau tambah lagi maka itu lebih baik bagimu. Maka sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, maka aku jadikan seluruh waktuku untuk melakukan salawat dan salam kepadamu ya Rasulullah SAW. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إذن تكفى همك لا يكون عندك هم أبدا. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, apabila kamu benar melakukan salawat salam kepada Nabi besar Muhammad SAW di seluruh waktumu, di dalam satu hari sepenuhnya kau senantiasa bersalawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW, maka Nabi Muhammad mengatakan, kalau begitu apabila kamu benar-benar melakukan salawat dan salam itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyelesaikan semua kesumpekanmu, akan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kamu dari kesumpekan yang kamu hadapi. إذن هذه النعمة التي تحدثنا عنها في بداية الكلام، النعمة أن الله أكرمنا بأنه لم يجعل لنا هموما ببركة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka dari semua tentara-tentara Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah kita sebutkan, dari gunung dan segala macam besi, angin, awan dan segala api, semuanya air, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, dari tentara-tentaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu semuanya, dan puncaknya adalah kesumpekan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan solusi bagi kita untuk menghilangkan sumpek tersebut. Dari kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita adalah dengan kita memperbanyak salawat dan salam kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. لا أقول أن الذين يحضرون في مجالس الذكر أو مجالس الصلاة على سيدنا رسول الله أنه ليس عندهم مشاكل. المشاكل موجودة لكن الهم يختلف. يعني ممكن أحد الذين يجلسون هنا معنا في هذا المجلس عنده مشكلة مع أحد أبنائه أنه يطلب الله سبحانه وتعالى له الهداية. نفس هذه المشكلة عند أحد في خارج هذا المجلس ما يحضر في مجلس الصلاة على رسول الله ولا يصلي على رسول الله ولا في مجالس ذكر الله سبحانه وتعالى. الذي لا يحضر هذه المجالس الهم الذي عنده ليس مثل الهم الذي عندك أنت قد وعدك رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن تكفى همك. Maka di dalam kesumpekan itu semua orang merasakan kesumpekan tersebut. Maka kita ambil contoh saja yang hadir di tengah-tengah kita, yang ada semua yang hadir di sini, misalnya memiliki permasalahan, kesumpekan dia di dalam permasalahan anaknya. Mungkin anaknya tidak mau nurut, anaknya nakal, anaknya kurang berakhlak, maka dia sumpah memikirkan anaknya agar mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesumpekannya juga dirasakan oleh orang-orang yang ada di luar sana, yang mana mereka tidak menghadiri majelis sholawat, majelis zikir, majelis maulid, majelis ta'lim. Mungkin sama yang dirasakan kesumpekan kita yang hadir majelis ini sama dengan kesumpekan yang dihadapi oleh orang yang tidak menghadiri majelis seperti ini. Sama masalahnya, sumpekannya juga sama. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan kepada orang yang bersalawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW akan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanggulangi kesumpekan yang dihadapi bagi orang-orang yang bersalawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad SAW. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يذهب الله همومنا وغمومنا ويوفقنا لكثرة ومداومة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelesaikan, menuntaskan semua kesumpekan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita keistiqomahan kita
untuk menghadiri majlis-majlis yang kita bersalawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad SAW, dan mudah-mudahan istiqomahan ini bisa menghilangkan kesumpekan, permasalahan, problematika kita di dalam kehidupan kita di dunia, di alam barzah dan kelak sampai di akhirat. وأسأل الله سبحانه وتعالى ببركة الصلاة والسلام على حبيبه عليه الصلاة والسلام أن يقضي حاجاتكم أجمعين. Dan berkat kita bersalawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW, kekasih Allah Subhanahu wa taala, Nabi besar Muhammad SAW, kita bersalawat, berkat salawat dan salam kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita semuanya ya rabbal alamin. ونقول في ختام مجلسنا كما قال سلفنا الصالحون: ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام. ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، واعطينا ما قد سألنا من عطاء
para aslafun salihun, yang mana di dalam salah satu makna-makna dari qasidah tersebut adalah di penghujung daripada permohonan kita adalah semoga Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul. Amin ya rabbal